Hello guys, sabi de, aji tu moi woodworm lobole jai la ekta ghas te para kiman paise moi apni khan ke dikhai dibo. Tan tan, etu paise de, ekta ghas choto te para. Aro iman ulai jaise. March mohina te katia la ase. Ekta ghas sabi. Etu iman dangor bi nohoi sabi. Etu eneka kurina thaki jai. Etu bi harvest kuribole bishi sosta ase. Sabi, March mohina te kati rakhile tu tala nijor notun bi iman eneka ulai jai. To ena time te etu lua tu ekta ghas etu choto te para iman bhorta hoise. To sabi apni khan bhabna kuribi, eneka 20 ghas nishina kati kena rakhia la ase. Etu para dangor dangor bi kati kena rakhise, hoilebi etu bosti bishi osor te hoise, bishi choto hoise, hoilebi ekta te para iman thakise koile toh aro dangor khan toh kiman thakibo. Etu oats la daba etu ekta te. Actually, ajikali toh loise, etu toh boil kuri kena tala latrine ena letera khan toh bishi phelabole la ase. Jai kena September 15 para above October ena ase koile toh ekta bi phela la chis na thaki kena bishi bhal para he khabole la ase. Aro kha toh ase koile kisim kisim nijor nijor style thaki ase, nijor khabole mon la type para khabo koi kena moi aji te etu harvest kuribole ahise de koi kena. Next te ekta YouTubers bhai khan ke lui kena taikhan la vlog ekta hoile bi banai dibo next time te. Aji toh moi eni kira toh hoise na hua nai etu sabo koi kena testing kuribole aha la ase de. Thank you. Woodworm kua toh duita ghas te para etu ulai ase de. Etu ase de, cho. Etia toh YouTuber khan ke kinika loi kena jai kena taikhan ke content banabole dibo de. Cho, thank you.